Nanje gushima Imana ibitangaza yankoreye. Jewe nari umuntu araba amafilime cyane. Umbwiye gusenga nakubwiye ategerayo. Hama ca ndagwara ingwara y'amaso. Ayo maso rero yazananye n'ibicurane. Ntapfunye amarira yaca akoroka. Hama ca ngwara n'ikintu kifata kinjomba ngaha hepfo y'umutima. Kigucumita ngaha. Kincumita hepfo y'umutima. Bari ikintu cyamuzomba ngaha, ni ikintu cyamucumita. Ngo mushikanje acambwira ngo ngwino tuje gusenga. Hama ca ndaza ndamugamburukira ndaza. Ca negera umukozi w'Imana arasengera, ubu byose byaraheze, nanje gushimira Imana. Uca rero ubu ubona yuko ukwiye kubandanya usenga. Ego. Dukomere amashi umwami wacu Yesu Kristo.